Bili mene, Mitaling Tipi, nopo amen ke Kardom Timungpi, nopo amen ike Mohen Ingti, neli arta ike 7, nerong amen ike Diphu Rangso, Chijar Kau. Non charli bom konat lo? School charli ko-an class lo non? Class 4 konat school lo? Kendriya Vidyalaya Diphu. Kendriya Vidyalaya Diphu. Te nang laso kachepate along nang bihe, nangning kehang ma, komatsi nangkeponlo ladak? Popo pai-ik. Lapen la nang popo pen pepe si ladak Seven Sister? Ke hala sir amen. Knowledge pen. Jogot Singh Hanse. Oh. Jogot Singh Hanse. Sir Jogot Singh Hanse. Sir Jogot Singh Hanse si laso kachepate along nangkepondun. Ke dak nang kopilo kelongdun ke? Kechengsi anong-e si longdun ma? Oh, kechengsi anong-e si. First, first. Oh. Winner sir si. Konat lo kepado ke? Guwahati. Guwahati. Nang hadak kachepate dun along nang pilo puji, nangning karong ason, mane Karbi Anglong arat aphan nang me kevan apot kopilo Karbi arat aphan ke nangson ke la ove mi atum aphan nang pen charli kaprek atum aphan pilo? Nening arong piklo, chetong pen. Pul hai atum ta longdun iklo. Nening arong piklo pul hai atum ta. Jirpi chinai ronglo. Jirpo chinong iklo pul hai pen. La-an si pul pen. La non akibi atum aphan anta lason dungthur nangpo, ansose thek nangri dun nangpo, ko la-an sose kethek ta dothu nangpo, la ili Karbi atum ke non ako ke an thek o-e langpo, lasi kethek nai ta dolang, osomar atum ta charli nai dolang. Lahai atum aphan ta thek pade nangpo, padun nangpo, la neli sopi chot le kepadun nai kalilo, nangli osomar atum aphan ta padun nangpo, pacharli dun nangpo, pathek pade dun nangpo, lapu hem pado chot ke thang aso di lelo. Si lahai solangdo atum ta lahai ke pini dun-ik nangpo, ilitum ako ason kalilo non abangke chelar nangpo, padun bom nangpo, ili hem dukbok pusitame osomar atum aphan ke bor-i pidun nangpo. Muthote avedet putame ram rong pen sitame chebor-i pidun nangpo. Ko non tame jo nelitum sitame chebor-i dunlo, ko neli ni atum, ko neli ong atum pen pu cherap cheri pensi non ta nelitum ho Guwahati anta dun longlo. Non a-oso abang winner nangvanpi-iklo. Si ning arong-ikpiklo. Si nanglitum tame kadokave rat sitame la neli osomar koson ma kedun long, asonsi nanglitum asomar ta angsong kepadun long-ik aphan bor-i-ik tha. Si neli ahin pensi la-ansi pu-ik chotpo. Ta aphrang non ladak Guwahati dunde aphrang pen ta a-oso lang la mobile lang langpo, mobile along fashion show hai theklongpo, ajatpo, aning cheparong-o, anke inutvet inutvet ta hem along ta dam areret. Anke lahai kethan hai ta runway hai ta nelitum kethan ta thekthe, the nelitum ke kecharli ta ave, ajat ta ave amat. Anke hem ta dukdet amatsi ajat ta chothan ta thekthedetlo he, ko lahai a-class apadun ta thekthe, ajat thekthe. Tame a-oso abang la mobile along pu mobile chebikokpo, mobile chebikok pensi hadak lang lang pensi alang bok kecharli dundun. Aning hang-o, amat lasi aning hang-o apot to, ajat sitame itum ta bor-i lang lang si nangpo amat. First nelitum padun chenglo January. Labangke ho Bokulia Dongphuda, Rajapathar, puna Dongphuda pu hadak padun chenglo. Anke hala dak abangke muthote a-oso abang kedun cheng pen ta longdun-ik loklo. Top 10 select ponlo. Top 10 select pen puta lata second an la. Top 10 ta second. Second an long-unlo, amat ladak pen ma hala Sir Jogot Singh Hanse abang nangpulo, nangli sopi abang asa-o thekser do, talent do. Lasi nanglitum jongsi nangpadun ning hang pulote Guwahati non April 5 tarik do. Lasi nanglitum jongsi nangning hang pulote nangpadun-iknon, a-oso aphan bor-i pidun ra nangpadun-iknon pulo. Lasi sir abang non ladak Guwahati ta nangsi nangkangthur pilo, ako sir man amethang nangchedunlo Sir Jogot Singh Hanse. Alangli jongsi la-an nangthanthe pusonte nelitum ko-an ta chininelo. Dun thekthelo, laso oso non ta winner ko-an ta van thekthelo. Si alangli Sir Jogot Singh Hanse aphan ta choro-o nai. Choro-o kali, choropik anai Sir Jogot Singh Hanse aphan, alangli si neli sopi aphan kangthur ponlo. Fashion nata ning hang-o, ke kekan nata kekan nata ning hang-o, oso abang la mobile along ason langpo, kanpo. Ason ya nelitum chethan ta thekthedet. Ya, thekthe. Akleng. Ale, akebisi lo. Akebisi. Akleng abang ke. Akleng abang pining second year lo. Exam to. Ke dakvam abang non matric tok-etlo lata. Lata kebisi non class 4 lo. Pi, nang Sormen Hem Ingti, pen neli sopi abang ningkan throksi lo kachepatedun. Kopi, first kachepatedun ke Dongkhuda, Rajapathar Dongkhuda. Kechengsi. Kechengsi along ke January 12 tarik. Ladak abang top 10 alang abang dun longlo second. Laso pen amat hadak churu re pun ke churu nangji. Hamren along Jogot Sing Hanse ko bonglo, hadak chetonglo, ma bong abang nangthanlo, dak abang mo April achiklo 5 tarik hadak doji pu nangthan-iklo. Amat ke nelitum aphan nangthanlo. A-oso photo ajat ta mo nang-send thaplo, nelitum nangchesendlo. Amat nang poster along nangbonai pon-iklo. Indian National Beauty pageant. Padun-iklo, 4 tarik, la April 4 tarik, nelitum abang dam-iklo. Ajo abang Hemtunpi along sang-iklo. Ante Rubin abang pudun-ik-edetlo, nelitum abang ajo Hemtunpi along sanglo. Adap kangthang abang, 5 tarik arni abang melo damlo. Hemtunpi along pen Rukmini Nagar along daksi chepate dam-iklo. Ajagat along amat ke hadak 9 baji pali-iklo, makeup artist atum ajat, ke makeup artist abang ta Mosmi Kropi nang makeup pidunlo, anlo, ke alangtum abang chepatedun-iklo. Ke chepatedun adim abang ke la, kedelo dadak lo, la first ilong seven son lo. Seven Sister Autonomous. Dak lo chepatedun first along ilong longdun-iklo. Ke abang ko lo abang ni hala abang lo longdun-iklo, na abang longdun-iklo. Okay. Abang lalo bo. Abang an longdun-iklo, lahai longdun-iklo. Ke ako aphi abang longdun-ikthulo, oso abang. Ke ako isi abang winner abang, labang ako longdun-ikthulo. Nang pini lo ko. Amat dak abang nelitum abang lahai nangpidun-etlo. Ma Jogot Sing sir aphan chingkilo, sir, netum abang dambom ta choklo ma. Pulo pajut thur ani un-edetlo pulo, labang an nangpidunlo, pidi pibomlo, kit atum aphan pibomlo he. Kit atum aphan pitang-et ya ese nelitum abang ke abang thulo. Amat ke laso oso abang, winner abang nangvanpi-iklo. Amat hadak ta nelitum ta nening kachikarong thu-ong. Ekdom jo, chipu thekthe det anlo jo. Laso oso mane la-an pen nelitum hem pen kachematha ke la-an thekdunde ma. La-an charli le pin ajat je pin pen la-an ke grooming ta dodun longle, jale he. Chemang det anlo. Amat dak abang winner nangvanpidunlo. Amat ining chiparong, ining karong thu-ong. Amat ke ekdom mane chipu ta thekthe det anlo jo, ining karong thu-ong he, oso aphan he. Amat ke hadak pen chepatedunlo. Amat sir abang nangpidunthulo. Oso aphan abang thanpon pame thu, oso abang Jogot Sing Hanse abang thanponlo, senlo. Pen abang ke, kevangjilang nangli sopi aphan akaprek akangtui angdeng along ketoidunji matha atum. Do. Non kevangji abang ke Karbi Anglong along pen ta vanji pusi nangpu, iko pen ke abang Delhi along. Ke ako laso oso aphan nangtum kitri kiting atum sar man angsan nangtum angsong la-an sose oso oso aphan keponji aphan, kepon thekji aphan, padun long thekji aphan la-an sose kethek pen aphan pon-ik alam. Sajapathar Dongkuda alongsi padun. Guwahati ke koso adim lo, Six Mile Auditorium Hall amen do ma? Along abangke grooming kedo. Adim lo. Abangke, la, anke la. La competition abangke Rukmini Nagar ni.